Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика кунӗнче ҫуралнисене парне. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ 22 ача ашшӗ-амӑшне чысларӗ. Хут ҫинче пӗр тӗрлӗ, куҫ умӗнче тепӗр тӗрлӗ. Етӗрне хулинчи хӑтлӑх нумайӑшне калаҫтарать. Тӗрлӗ регионти пултаруллӑ 14 ҫемье Шупашкарта. Чӑваш Енре чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс финалӗ иртет. Ҫулсеренех 2012-мӗш ҫултанпа ҫемье юратупа шанчӑклӑ кунне халалласа Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс ирттереҫҫӗ. Тӗллевӗ телейлӗ ӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе паллаштарасси, вӗсен хӑйне евӗрлӗхне кӑтартасси. Унӑн финалне Чӑваш Енре ирттерме йышӑннӑ. Ҫавна май тӗрлӗ регионти чи пултаруллӑ ҫемьесем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Сӑмах май, чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче те пӑхма май пулчӗ. Конкурсра 14 ҫемье мала тухассишӗн тупӑшать. Чӑваш Ен чысне Падияровсен, Прокопьевсен ҫемйи хӳтӗлет. Вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑсем калаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхрен хӑрамаҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ туса пыраҫҫӗ. Шӑпах ҫакнашкал пултаруллӑ та хастар, пӗр-пӗрне юратакан тата хисеплекен тӗрлӗ регионти тӗслӗхлӗ ҫемьесем чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. Икӗ кун пынӑ тупӑшура вӗсем хӑйсем пирки каласа парӗҫ, пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республики ҫирӗп ҫемьесемпе мухтанма пултарать. Ҫемьери йӑла-йӗркесем питӗ ҫирӗп. Ҫавӑнпа та республика малашне те кашни ҫул ҫак конкурса хӑйӗн территоринче кӗтсе илсе йӗркелет. Республика чысне Прокопьев Падиаровсен ҫемйи хӳтӗлет. Вӗсен ҫемйи питӗ хастар, питӗ туслӑ. Ачисем спортпа, ташӑпа, юрӑпа питӗ туслӑ. Вӗсем кадет шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ вара вӗсем валли питӗ ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Ҫемьесем пӗринчен тепри маттур. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев конкурссен тӗллевӗ ҫемье хаклӑхне, сумне ӳстерессипе, йӑла-йӗркене упрассипе, усрава илнӗ ачасен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарассипе ҫыхӑннине палӑртрӗ. Тӗслӗх шайӗнчи ҫемьесем пӗр-пӗринпе паллашни, туслӑ ҫыхӑну йӗркелени, кашнин опычӗпе паллашни те паха. Питӗ пысӑк уяв. Пирӗн республикӑна 14 ҫемье килчӗ. Пирӗн республика яланах вӑл питӗ хӑнасене тарават кӗтсе илет. Эпир те ҫавӑнпа савӑнатпӑр. Пирӗн республикӑна чыс панӑшӑн. Ҫемйисем хатӗрленсе килнӗ, хӑйсем те чӗререн савӑнаҫҫӗ пирӗн республикӑна килнӗшӗн. Нумай ҫемйисем калаҫҫӗ, мӗнле хитре хула, мӗнле таса хула теҫҫӗ. Чӑнах та, эпир тарават хавас уншӑн. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсӑн гала-концертне ыран 17 сехет те 15 минутра наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма пултаратӑр. Унта шӑпах ҫӗнтерӳҫӗсемпе паллаштарӗҫ те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗнче ҫуралнӑ пепкесене чысларӗ. Ырӑ пуҫару малашне вӑй илессе шаннине пӗлтерчӗ. Пукане театрӗнче иртнӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Республика кунӗнче ҫуралнӑ пепкесем спектакль курма паян ашшӗ-амӑшӗпе килнӗ. Хальлӗхе вӗсем хӑйсем тӗллӗн утаймаҫҫӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаймаҫҫӗ пулин те республика Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран илнӗ парнесемшӗн питӗ кӑмӑллӑ пулнине тӳрех пӗлме пулать. Пирӗн ҫамрӑк пурнӑҫа пуҫлакан ҫӗнӗ ҫынсене халалласа пухӑннӑ май тата чун та чӗре те питӗ савӑнать. Республика кунӗнче ҫуралнӑ 22 ачана чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Илья Крипчаков та пулчӗ. Пирӗн ҫемьере икӗ ача. Аслӑ хӗрачи и ывӑл ача Илья ятлӑ. 24-мӗш числора ҫуралчӗ. Пире кӗнеке парнелерӗҫ тата тетте игрушка парнелерӗҫ. Кӗнеке питӗ интереслӗ. Унта чӑвашла та, вырӑсла та ҫырса панӑ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланать ҫак проект. Анжелика Александрова хӑй те ача пекех савӑннӑ юрлакан, калаҫакан кӗнекешӗн, ҫемҫе теттешӗн. Ывӑлӗ Максим та парнене хапӑлласа йышӑнасса шанать. Акӑ игрушка подарить тунӑ пире. Ҫавӑн кӗнеке. Ман ача савнать, да, эп паян кайран пысӑкланса ӳссессӗн эп ӑна вуласа парап, конечно. Калап то, что День республикӑнта ҫуратнӑ те, янӑпа мана ҫам подарить тунӑ тесе. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Паян хирте машин-трактор сасси татӑлмасть. Хуҫалӑхсенче хӗрсех мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал районсенче ку ӗҫе маларах пуҫӑнчӗҫ. Пӗлтӗр нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫулма пуҫланӑччӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур районта та нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулма пуҫӑннӑ. Хальлӗхе ку ӗҫе 54 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫакӑ ҫулмалли лаптӑкӑн 62%. Ҫанталӑк ӑшӑ пулманни ку ӗҫе пӗлтӗрхи шайра ирттерме чӑрмантарать. Нумай хуҫалӑхра утӑ хатӗрлеҫҫӗ. 37 000 ытла тонна пур та. Планпа кирлин 32% пурнӑҫланӑ. Сенаж тӑвакан хуҫалӑхсем те пур. Хальлӗхе 115 000 ытла тонна янтӑланнӑ. Ешӗл апат хатӗрлесси пӗлтӗрхи шайри пекех. 7 000 тонна силос пӳлмене кӗнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫак таранччен ӗҫленипе пӗр мӑйракаллӑ шултра выльӑх тӗлӗшпе 7 центр ытла апат тивет. Сенаж силос хатӗрлесси малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Сергей Семенов, Алина Сусметова. Йывӑрлӑха лекнипе Донбасран ирӗксӗр куҫса килекенсене республика правительстви Чӑваш Енре пурӑнакансем пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх канашӗн депутачӗ Николай Николаев та ҫак кунсенче Муркаш районӗнчи Кӗрен Парӑсра пулчӗ. Вӑл унта пушӑ алӑпа кайман иккен. Халӑх шаннӑ ҫын камсемпе тӗл пулнине тата вӗсене мӗн парнеленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫулталӑкри Эвелинӑшӑн, 7 уйӑхри Давидшӑн Чӑваш Республики тӑван кил пекех. Ака уйӑхӗнче Новицкисен ҫемйи тӑнӑҫлӑх шыраса Муркаш районне ҫитнӗ. Хӗрлӗ парӑсра тин вӗсем тавралӑха хӑрушшӑн кисретекен сасӑран, путвалта ишӗлчӗксен айӗнче ларнӑ выҫлӑх кунӗсенчен хӑтӑлнӑ. Пире кунта питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ, сивлемерӗҫ. Кунта пурте пулӑшаҫҫӗ. Пире ача-пӑча тумӗпе апатпа туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ, пюре тата ытти тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ. Ҫапах та вӗсен пӗр йывӑрлӑх пулнӑ. Пӗртен-пӗр сивӗтмӗш юнашарти ҫуртра вырнаҫнӑ. Апат-ҫимӗҫ илме кайма йывӑра килнӗ ҫамрӑк хӗрарӑма. Оксана пӗрмай икӗ ачипе килте, мӑшӑрӗ ӗҫре. Кӑкӑр ачисене никампа хӑварса пулмасть. Ачасем валли хатӗрленӗ сӗт хутӑшне вара сивӗтмӗшре тытма тивет. Унсӑрӑн юрӑхсӑра тухать. Вӗсем паянтан пысӑк савӑнӑҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх канашӗн Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей фракци ертӳҫи Николай Николаев вӗсене сивӗтмӗш чейник парнеленӗ. Какие есть пожелания? Чтобы таких, как вы, людей было побольше в этом мире. Новицкисем малашне Раҫҫейре юлма палӑртаҫҫӗ. Ҫурт лартас е хваттер илес кӑмӑл пур теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикинче тата ҫӗршыври ытти регионта ҫурт-йӗр строительствин аталанӑвӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр федераллӑ проектӑн стимул программӑпа ҫыхӑннӑ. 2022 ҫулта Чӑваш Ен 5 объект валли 174 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Вӗсенчен 144 миллион тенкӗ ытларахӑшӗ патшалӑх бюджетӗнчен. Кӑҫал стимул программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 7-мӗш микрорайонӑн 2-мӗш ҫулне йӗркелесе пӗтереҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра объектра ҫутӑ тасаҫҫӗ тата асфальт сараҫҫӗ. Зоя Яковлева урамӗнче 3-мӗш микрорайон ҫулне те ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Кӗҫех йывӑҫсене касаҫҫӗ, юлашки документсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав урамра Халим тата Шупашкарти 7-мӗш микрорайонсенче ҫумӑр, ытти шыв-шур юхмалли пӑрӑхсене те тӑваҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫа ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлеме хатӗр. Хальлӗхе Олимпра строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене пӗтернӗ. Района тирпейлемелле ҫеҫ тӑрса юлнӑ. 7-мӗш микрорайонта вара грунт сапса ҫӗрпе шайлаштараҫҫӗ. Стимул программӑра шывпа тивӗҫтерес ыйтӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Шупашкарти Королев академик, Граждан, Дементьев урамӗсенче тата Акварель микрорайонта шыв пӑрӑхӗсене хута ярас ӗҫ пурнӑҫланать. Строительсем палӑртнӑ объектсене кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫак программӑпа усӑ курса пӗлтӗренпе Ҫӗнӗ хула микрорайонти ҫулне, тасату сооруженийӗсене хута ярас ӗҫ кал-кал пырать. Республика кӑларӑм валли Екатерина Васильева. Раҫҫей президенчӗ пуҫарнипе ҫулсерен историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе конкурс йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Республики те унта ҫулсерен хутшӑнса пырать. 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче пӗрремӗш хут Чӑваш Енрен 2019 ҫулта Етӗрне хули ҫӗнтерчӗ. Аваллӑха упраса ҫуртсене, урамсене ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех хӑтлӑлатнӑ ҫӗре республика район нухрачӗ те кайнӑ. Паян Етӗрнесем хӑтлӑ вырӑнпа савӑнма пултараҫҫӗ-и? Хуравӗ малалла. Пӗтӗмпе 52 миллион тенкӗ. Ҫак нухратпа хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле, историллӗ вырӑнсене илемлетмелле. Урам хӗрринче утма ҫул, канса лармалли саксем пулмалла. Лартакан йывӑҫ-тӗм хула сӑнне улӑштармалла. Йывӑҫран хатӗрленӗ чуччу ачасене ҫеҫ мар, пысӑккисене те тыткӑнламалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн тата ытти те. Ҫухрӑма тӑсӑлакан Комсомольски урамӗ Ҫӗнтерӳ лапамӗнчен пуҫласа Сӑр ҫыранӗ хӗррине тухичченех ҫӗнелмелле. Ҫутӑ юписем вырнаҫтарнипе ҫак илем таврана каҫ сӗмӗ ҫапсан та курӑнмалла. Анчах ҫаксенчен нумайӑшӗ планра ҫеҫ юлнӑ. Ҫав япаласенчен, халӑхпа ҫирӗплетнӗ проектсенчен паянхи кун пӗртте тӗрӗс мар теесси. Пӗр япалине те йӗркелле туса пӗтермен. Аякранах курӑнать, что хуҫа ҫукки. Мӗншӗн тесен пӑхатпӑр паян, ача вылямалли вырӑнсем те йӗркеллӗ ҫуккӑ, ҫынсем ҫӳремелли вырӑнсене те йӗркелле туса пӗтермен. Паянхи вӑхӑтра унта курӑк та ӳсмест. Мӗншӗн тесен тӗрӗс мар тунипе проект тӑрӑх ӑпӑр-тапӑр япаласем витсе хунипе паянхи кун ҫынсем пурте ҫынсене ыйтусем пурне те пӑшӑрхантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем пире те питӗ нумай ыйту лартаҫҫӗ. Кафе-ресторан пулмалли вырӑнта витӗр лайӑх курӑнман пластиклӑ тӑрӑ витнӗ павильон вырнаҫтарнӑ. Аякран пӑхсан вӑл ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑна аса илтерет. Унӑн хакӗ вара Мускавран ҫитнӗ Раҫҫей халӑх фрончӗн тӗпчев бюровӗн ӗҫченӗсене те, етӗрнесене те тӗлӗнтерет. 318 тысяч рублей. Это стоит что? Вы сейчас продаете ее? Не, мы просто показываем, сколько стоит. Вот это все это ерунда. Ҫӗршывӑн тӗп хулинчен федераци хыснинчен укҫана мӗнле усӑ курнине пӑхма килнӗ хӑнасене, халӑх фрончӗн пайташӗсене хӗрарӑмсен гимназийӗ те калаҫтарать. 19-мӗш ӗмӗрте ҫӗкленӗ ҫурт культура еткерӗн объекчӗ шутланать. Питӗ пысӑк тата мӗнле каламалла курӑнса тӑракан вӑл вырӑн хальхи вӑхӑтра хӗрачасен вӗренмелли историклӗ палӑклӑ ҫурт. Ҫав ҫурчӗ паянхи вӑхӑт питӗ пысӑк хӑрушлӑх та кӑтартса тӑрать темелле. Вӑл илемлетес вырӑнне ҫак проект тӑрӑх паянхи кун туса пӗтерменни пирки питӗ япӑх курӑнса тӑрать. Сӑнаса тӑнипе яланах пире ыйтусем параҫҫӗ. Хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ ҫав япалана тесе. Паянхи кун администраци те, республика ҫурт тӑвакан министерство та ҫав ыйтуна татса пама тӑрӑшмаҫҫӗ. Хӑтлӑ вырӑна пурнӑҫ йывӑҫҫи пуянлатмалла пулнӑ. Эскизпа та уйрӑлса тӑмалла вӑл. Ҫак илеме тума 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кунтах чуччу вырнаҫтарнӑ. Анчах ик кунтанах персе аннипе вӗсене юсама леҫнӗ. Паян кунта ҫынсем ярӑнса киленеймеҫҫӗ. Хут ҫинчипе пурнӑҫлани куҫ умӗнче. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри штабӗн пайташӗсем ку ыйтупа малалла та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Цинтовская. Ӑшӑ кунсем ҫитсенех пӗтӗм ҫут ҫанталӑкпа пӗрле сӑвӑссем те чӗрӗлеҫҫӗ. Ҫак пӗчӗк чӗр чунсем вӑрманта кӑна мар, килти пахчара та тапӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри вара этем сывлӑхне самай хавшатма пултарать. Чи хӑрушши – сӑвӑссем энцефалит чирӗ пуҫарни. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен ҫеҫ Чӑваш Енре сӑвӑс ӳт-тире тӑрӑннипе 45 ҫын шур халатлисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсен йышӗнче 21 ача. Сӑвӑса ӳт ҫинче курсассӑнах сыватмӑша тӗрӗсленме, кирлӗ пулсассӑн профилактика ирттерме ҫул тытмалла. Чӑваш Енре сӑвӑс ҫыртнипе сыватмӑшсене 423 ҫын пынӑ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ – ачасем. Чӑваш Республикин эпидемиологипе гигиена центрӗн лабораторийӗнче ҫынсен ӳчӗсем ҫинчен илнӗ 58 сӑвӑса тӗрӗсленӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен аванрах. Ҫак хурт-кӑпшанкӑ алхасса ан кайтӑр тесе Чӑваш Енри массӑллӑ кану вырӑнӗсене, ача-пӑча лапамӗсене им-ҫам сапсах тӑраҫҫӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 445 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Сӑвӑсран шар курас мар тесен пӗрре те тӑкакланмалла мар, хӑш-пӗр йӗркесене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Вӑрӑм ҫанӑллӑ кӗпе тӑхӑнмалла, урари пушмак уҫӑ пулмалла мар. Май пур таран пуҫа та хупламалла. Енчен те ӳт ҫинче сӑвӑс курсан хӑраса ӳкмелле мар, ҫывӑхри сыватмӑша е трампунта каймалла. Килте те сӑвӑсран хӑтӑлма пулать. Юн ӗҫекене сехет типпине хирӗҫ темиҫе хутчен пӗтӗрмелле те хӑвӑрттӑн туртса илмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Дюкина. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗнче утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Раҫҫейӗпех урамри кино фестивалӗ иртӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва Шупашкар хули те кашни ҫулах хутшӑнать. Уҫӑ тӳпе айӗнче куракансем ҫамрӑк авторсен ӗҫӗсемпе паллашма, вӗсене хак пама пултараҫҫӗ. Уҫӑ тӳпе айӗнче кино кӑтартас йӑла 2014 ҫулта Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче пуҫланӑ. Вӑл ҫулсеренех тӗрлӗ хулара вӑй илсе пынӑ. Шупашкарта урамра кино фестивальне кӑҫал Юман ращи культурӑпа кану паркӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Куракансене 20 сехет те 30 минутра пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. 21 сехетре вара кинокартинӑсене кӑтартма тытӑнӗҫ. Фестивальте ҫӗршыври ҫамрӑк авторсен кӗске метрлӑ фильмӗсемпе киленме пулӗ. Уяв чи лайӑх кинокартинӑна палӑртнипе вӗҫленӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.